Hello everyone, sigi video sida Google account kamaine create tauge habado yam simply haizarage matamsu yam kuina changoi 2-3 minutes muki manungda dum hangba yagani lai na adudi ai hauzarage. Akhoi first da simply sigi setting akhogi phone gi setting du da changbiro and then dugi matungda scroll tawbiraga makhada Google thaba sida changbiro and then dugi matungda sida muk changbiro aduga sigi add another account habasida nambiro aigi oinadi hanagi account yaubagi sumaina add another account haraga thokpane aduga hanagi account yaudaba oitardi create new account haraga thokani ko adum si changdringaida add another account natragana create new account duda changbiraba matungda sida password hangapase adumgi phone gi password to nambiro and adugi matungda sumaina tholakani aduda create account habasida nambiro duga sigi for myself harisida nambiro duga next tawbiro matungda first name ga last name ga menbiro and main balobira kanda sigi next sida mung nambiro sidagi date of birth ga gender ga khanbiro gender sidagi khanbiro aduga sida date habasidana adongi date ibiro aduga sida month select tawbiro and aduga sida year ibiro adongi si khanbalo birakanda next habasida nambiro sigi ming singse adomna ming igi badugi matungina sida thole isidagi ama select tawbiro pamba ma khanbiro adu select tawbirakanda si next tawbiro adugi matungda sigi password sida adomgi gmail account gi password thambiro password thambira matungda next sida nambiro duga scroll tawbiraga sigi yes I am in habisida nambiro adugi matungda next tawbiro dagi scroll tawbiraga sigi makhada I agree ta habisida nambiro adugi matungda ngahak ngaibiro adugi matungda finally adomgi Google account do sida create tawise si oidoina adomgi Google account do Gmail da changbiraga login tawbagi tholak tarasu adomgi password ka adomgi ID ga do ibiraga dum yani adagi aigi oinadi hanadagi account yawbagi sidagi namaga sida aigi account do select tawla dum changba yani aduga adomgi account gi inbox da laizare. Thank you so much for watching. Video sibu pambiragadi like tawbiramo amasung channel sibu subscribe tawbiramo.